hapon sa tanan. Aling tagkalayo kay maglungag ta sa aton gitawag og dirty kitchen. How daming sibog pud aming oy. Ay good pud pasikat ni oy. Say wow, good sa kuy na wow. Say na wow ming. Say wow ana good. Wow dai na. Sana iba. Siya. Asa man imong giingon nga kahoy nga imong gibugha? Where is it now? Maglong egg, maglong egg.